Терроризм ӕмӕ экстремизмы сӕйраг аххосӕгты, стӕй сӕ профилактикон мадзӕлтты тыххӕй дзырдтой Цӕгат Ирыстоны хӕххон-металлургон институты. Конференци у ӕрвылазон. Ӕмбырды бацархайдтой нӕ республикӕйы национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министр Цуциты Аслан, институты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Уыимӕ ма хӕххон-металлургон институты цы фӕсарӕйнаг студенттӕ ахуыр кӕнынц, уыдон дӕр. Сты Египет, Ливи ӕмӕ Палестинӕйӕ. Профилон министрады разамонӕг фӕбӕрӕг кодта статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ, фӕстаг рӕстӕг «Разжигание межнациональной розни», зӕгъгӕ, статьямӕ гӕсгӕ фӕсивӕды ныхмӕ арӕх байгом кӕнынц уголовон хъуыддӕгтӕ. Ӕрыгон адӕм социалон хызӕгты апарахат кӕнынц сӕ хъуыдытӕ ӕндӕр нацитӕ ӕмӕ дины тыххӕй. Уый фӕдыл конференцийы архайджытӕ бакастысты докладтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый у тынг вазыгджын, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд дӕр байхъусой, цӕмӕй зоной, уыцы фыдбылыздзинад чи хӕссы ӕмӕ уыцы фыдбылыздзинад ныхмӕ куыд архайын хъӕуы.